Ladu li bu ten ki prende distranka. Ora viva pesoal, ora viva, modi nho sta nada ka buli nho sta dretu? Ah, dja N tinha fladu nhos ma múzika Un Voz Riba Silénsiu di Wise ta da ki pâpia. Ditu y feitu. Tanbê N fla nhos na primeru intervenson ma mexe ku múzika Metamorfozi di Batchart pode ser un poku injustu pa ki kontiúdu ki múzika ta karega. Y Batchart ben ao públiku e fla non komu rapper mas komu un pai. Si múzika di Wise na algun parti toka-m, es testu di Batchart tanbê mexe ku mi. N ta ben lê li y nhos é livri pa nhos dexa nhos opinion sobri si pontu di vista y u ki e fla nes dizabafu. Batchart skreve na si Facebook, Olá Wise Henrique, ken ti ta skrevê es post é Batchart, pai, não Batchart rapper. Komu rapper y artista, N ka sinti ofendidu ku bus linha na kel son, purk akil ki bo dzê N ti ta uvi-l desdi 2012. Tenpu sufisienti pa ter ganhadu imunidadi kontra es palhasada di rap game. Akredita, si bo tinha falod so di mi, N ka tava nen ligob es tolisi. Agora u ki N ka ti ta intendê é manera ki bo ta uzá nha fidj pa ofende-m. Txa-m perguntob, bo é pai? Purki si bu fosi, bo tava sinti vergonha di falá di nha putu na bo son. Bo tava sinti mal inklusiv di uzá se imajen na bo klipi. N sabê ki bo ka sabê kual k'é inportánsia di un fidj na vida di se pai. Pur isu, bo ta otxa-l komu un rekursu pa ser uzód na rap game. Ma uzá fidj di otu artista pa atinji-l artistikamenti, non só vil komu é baixu. É kontra kualker tipu di kódigu di rap game. Nha múzika é un feraménta di luta pa motiva y inspira Pur isu, jamais N ta ben pirmiti pa nha fidj panha pa tabela pur kauza del. Pur ultimu, N kria pidi ken ta sigi-m pa dinunsiá es vídiu na YouTube pa várias koizas, direitus di imajen di min ma nha fidj, difamason, amiasa, etc. Ta di 2 minutu a 15 sigundu pa frenti. B Wise, N sabê ki dia ki bo resebê bo fidj na brasu pa primeru vez, bo ta bai lenbrá na mi y bo ta bai da konta ma ten koiza k'é intokável. Foi asin ki Batchart finda es mensajen ki e dexa pa artista Wines, ki risentimenti lansa tema Un Voz Riba Silénsiu, ki sima N flaba é un múzika ki ta ben da ki papia. Y dja kumesa li ku intervenson di Batchart. Agora na kumentáriu N kre pa bu dexa bu opinion sobri u ki N kaba di lé li. Ta bon? Nu ta kontra nun prósimu. One love.